Añára Ruáingga komiunitit mazé eén eén hodún hóraf manúic asé, eén eén hodún zargua manúic asé, ziínor zoriya e masum bacca ibá basi tákit nofaré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iskrinot mazé ze fuaibá dekór, ibár nam de asé Alham. Fuaibár boyos de asé 5 bosór, bolke aró 2 mac hom asé. Toi háliya añí Facebook scroll gorí zadde thaimot mazé news yián de asé añár mobailot mazé añí faiyí. E news yián dekí baade añáttu endilla gorí ocánti laiggé, ze ocánti néki añár maa baf dunizon mori baade dó añí nofai. Yes. Toi añí endilla video honó honódin nobanai, añáttu bana foredde yiánolla bóli. Endilla góthona iín aziya noó, bicí deri ór soledde. Édin de asé lettingor gatottú manúic uggúa de asé mora tulér. Iínor honó bisar aijjó noór. Kiyólla noódde? Yían añárar matát mazé góla foribó. Tóile ei Alham hoódde fuaibá de asé 4 tarikká kidnap ói giyói. Kidnap ói baade maa bafe de asé honó hóbor nofa. Maa bafor hotá mozin fua zibá dehóra onorá iskrinot mazé ibáye kidnap goijjé bóli hoitó sar. Añára honó lamba góthona nozaní, ói no náki noó. Iínor bisar de asé aijjó ói nofaré. Kiyólla? Kiyólla noódde bisar? Yes, yián añárar matát mazé rakíba. Tuáñra kidnap goijjódde kiyólla? Thiañlla? Thiañ te tuáñráre diyé. Thiañ fai baade to tottú fuaibáre eri don accíl. Endilla sóñço bái tuáñráttu nái? Endilla gura bái tottú nái? Ar tottú notók, tor honó attiyo sózonottú nái? E gura masum bacca ibáre endilla toziya di, edin duk di mari félaiyódde félaiyós. Añára yiánor bisar saiyúm. Kiyólla bisar saiyúm de? E fua ibár maa bafottún hodiggín acá accíl, añár fuaré de asé añí fonná foraiyúm, fonná forai baade de asé dhaktor banaiyúm, injiniyar banaiyúm, ba honó ekkán goríyum. Maa bafor acá ziín táke ar ki. Maa bafor acá ki tuáñra fura óito diyós? Zendilla óuk, fua ibálla beggúne abas tuló, ar e video ibá hámaka share goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.